Ua gitchakgipako sikdebatbo aro ganchirong dakgipako all button-o donatbo. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa fresh fresh video-na, indakemna da·alde na·simangna ga·sugipa, mingsingbegipa actor-rangko da·alde na·simangna ra·baenga. Indakemna na·simang video-ko namnikgenchimode like ka·bo aro gital mande ong·genchimode angni channel-ko subscribe ka·emna support-rangko on·atbo. Indakemna na·simang sakantikon mol·molatenga. Indakemna mikkangchi angni gital gital video-ko ma·sona sikgenchimode angni aganako dakchongmotbo aro daktelbo. Indakemna da·alde ian uiatani video ong·enga. Indakemna an·chingni skang ia pagitcham magitcham dakanggiparang, bura buchima dakanggiparangni film kal·giparangko na·simang nina sikgenchimode description-o link donga, re·angemna check ka·emna video-ko nina gita man·gen. Indakemna bilongen ga·suenga aro actor-rang bilongen ga·su ga·surang donga aro normalrangba bilongen silsilbegiparang donga ia maiba film-o kal·giparang, ia channel-o kal·giparang. Indakemna re·angemna support-ko on·bo, dakchakbo, na·simangko mol·molatenga. Indakemna an·ching joljol phone screen-o video-ni clips-ko nie ra·angchengna. Hai. Aiao da normalrang, re·bo da an·ching apsane dongnani. Re·babo an·chingde, apsan apsan dongnade, kusi ong·e du·miko pote dongnani. Noksam nokgil nikgita kine dokchichiako, ai anga jakjipet donga. Jakjipana re·babo, chinga buning saldine, chingba sakgittam habane na·song sakgittamongko niatbo da·o, na·songba da·o, nokna tengo nokde choloni gametrimbo. Niatbo chingaba an·senge pinikgen, du·mi pote chola kroke na·song re·babo. Re·anggen chingaba noksam joljolko dene, chingko nike jokode an·seng ba·rimbo. An·sengbo gongade, an·sengbo na·songde, na·song sakgit. Indakemna na·simang video-ko nikna gita man·aha, indakemna bilongen video fresh fresh-rang ong·enga, indakemna ga·su ga·su film-rangko bisong tarienga, indakemna aro dingtang dingtang dakmesokanirangko dakenga, indakemna na·simang re·angemna support-ko on·bo aro dakchakatbo. Na·simang sakantikon video-ko bon·aona nianina mitelbea.